Dawb vog xwb lawm, yuav luag thoob cov qhov moos no. Yog daws tus twg li, yog daws li cas thiaj daws tau tas. Tuaj txhom ntses na, muaj muaj COVID ces tsis pom qab mus dab tsi ces peb tuaj txhom ntses ua si lawm. Txhom ntses ua si na, peb cov kwv tij kwv npawg nkaus xwb na cov no na. Tsis tshua muaj dab tsi ua lawm ces xuaj no sawv daws los tsis tau kev mus khwv nyiaj khwv txiaj mus ua laj ua kam los tsis tau ces peb cov kwv tij kwv npawg peb tuaj sib yaum tuaj mus txhom ntses ua si noj ua si na. Pem cuab ntses na, muaj plaub yawg, ib yawg ces ntxeev kiag ntawd thiab lauj. Tab qhov ntawd tsis tshua to. Tab tom nqis cuab xwb na. Tus dej no muaj ntses tiag tiag na, tus dej no na. Txhua xyoo peb tuaj muab yeej li no ntau tas zog na. Peb tus vij xa kas ua teej kis na. Peb tuaj ib hmo no ces a xais tus no ua peb noj xwb na. Tsis coj yawg tuaj ces peb nyias tuag tshaib li na. Peb lub chaw pw no na, peb lub chaw pw zoo no xwb na. Haib thiab os, chaw pw na. Ib txhia ces pw tom tsheb no na, ib txhia na. Ib txhia ces pw ntawm qhov kuv hais ntawd. Kuv coj nej mus saib peb cov ntses ntau npaum cas na. No ntau tiag tiag li. Teb cov loj loj lub ib nti nkaus xwb. Ntau tiag tiag. Lub thav xiv xiv no tau ib nta diam lawm, lub thav no. Nyob peb lub teb chaws no ces tsis muaj hav dej nrhiav noj nrhiav haus ces peb ces tuaj nrhiav tej lub pas dej no tab sis muaj tiag tiag. Noj li no, kua txob ntxim qab tiag tiag, cov kua txob no. Dawb vog xwb lauj, tiam sis mas teb cov loj loj xwb. Dawb vog xwb, yog no ces nkees daws tas li, ces muab tooj los mus no xwb. Tshaj plaws, yuav luag txhua qhov, mas tiag tiag. Npaum no dawb vog xwb lauj, yuav luag thoob cov qhov moos no. Yog daws tus twg li, yog daws li cas thiaj daws tau tas li. Kawg yawg npawg no xav tias lub moos no yog kawg pov tseg no. Peb leeg plaub leeg daws na. Tshaj plaws, tim no ces tas los yog lawm. Ub, ntau tiag tiag, ib nta thav nab kob no. Sim neej no cov cib los cib npaum li. Lwm niaj lwm zaus peb rov qab tuaj muab dua mam thaij nej saib dua na. Peb ces tuaj tau ib hmo no laib tib co ntses pas npib na, ntau kawg na. Lwm xyoo los yog lwm zaus peb tuaj dua peb thaij tau mam li xa nej saib dua na. Cov kwv tij ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na.